Hello, nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws thiab nyob zoo xyoo tshiab lossis Happy New Year. Nyob rau lub xyoo no no ces kuv kuj vam thiab cia siab hais tias tej zaum thaum twg yog tias lub xyoo tag, kuv tshooj channel yuav muaj li 20 phav tus subscribers. Tab sis mas txawm hais tias kuv hais li no los kuv kuj muaj ntsis xav hais tias tej zaum kuv yuav mus tsis txog thiab rau qhov hais tias txhua txhua xyoo kuv tsuas yog tau li 3 phav tus subscribers xwb. Txawm li ntawd los tsis ua li cas. Yog hais tias nej nyiam kuv cov hauj lwm lossis if you enjoy my work, thiab yog tias nej nyiam kuv cov stories, kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej yuav siv nej ib lub sij hawm me me coj los like kuv daim video, nws thiaj li pab tau kuv na, ok. Kuv vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo. Enjoy the story, The Life of a Poj Ntxoog. Raws li kuv nco mas nyob rau lub sij hawm ntawd, kuv tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb, kuj tsis paub tias teeb meem yog vim li cas zej zog thiaj li khiav tag lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv niam muaj muaj mob tas zog, nws mus tsis tau qhov twg li, tsuas yog hais tias nyob saum txaj da lub luam xwb. Kuv nco qab hais tias ua ntej yim neeg kawg nkaus yuav mus, ua ntej lawv yuav tsim tawm ntawm peb lub zos ntawd mus, lawv kuj tuaj saib kuv niam wb. Lawv nug kuv niam hais tias saib kuv niam puas kam es lawv coj kuv nrog lawv mus. Tab sis mas kuv niam hais tias kuv niam tsis kam. Kuv niam ntseeg tau lawv hais tias nws tus mob yeej yuav zoo xwb. Yog li ntawd kuv niam thiaj li tsis kam kuv nrog lawv mus, es kuv thiaj li tau nqa dej los rau kuv niam haus. Kuv niam wb mas wb txom txom nyem, wb nyob lub niag tsev uas khawb khaub hlab xwb. Wb tsis muaj txiv lawm no ces wb kuj txom txom nyem thiab, zaub mov los tsis muaj noj. Yog li ntawd thaum tsev neeg Hmoob ntawd tuaj saib kuv niam wb, tus niam tais los thiaj li los rau ntawm kuv los plhws plhws kuv lub taub hau thiab los quaj quaj rau kuv. Nws kuj muab tau li ob lub pob kws hau rau kuv. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv nrog kuv niam nyob twj ywm. Thaum twg yog tias kuv niam zoo lawm no ces kuv mam li nrog kuv niam raws lawv qab. Ua ntej tsev neeg Hmoob ntawd yuav mus no ces lawv kuj tseg tau me ntsis zaub mov rau kuv niam wb noj. Tom qab li plaub tsib hnub, kuv thiab kuv niam wb kuj tsis muaj dab tsi noj li lawm. Txhua txhua hnub mas kuv niam yeej hais rau kuv hais tias kom kuv tawm mus rau sab nraud seb puas pom muaj Hmoob lossis puas pom muaj leej twg los dhau kev. Es yog tias muaj leej twg los dhau kev no ces kom kuv thov lawv me ntsis mov noj. Txhua txhua hnub kuv tawm mus saib los zoo li hais tias tej kev twb pib fab lawm, zoo li hais tias twb tsis pom muaj hneev taw lossis tsis pom muaj leej twg tuaj dhau peb lub zos ntawd li. Kuv kuj mus ncig peb lub zos ntawd, tej vaj tse ces nyob nqha nrig twb tsis muaj neeg nyob rau hauv lawm. Mus xawb lawm tej vaj tse los ua li cas tsis muaj ib yam khoom twg uas ntxim li yuav noj tau. Nyob nyob tej hnub mas kuv kuj hnov zoo li hais tias qaib qua qua tim ntug roob tuaj, tiam sis mas twb tau ntau hnub lawm uas kuv tsis tau noj mov, yog li ntawd kuv kuj tshaib plab thiab. Txawm hais tias kuv mus yos qaib qus los xyov thaum kuv mus pom qaib qus es kuv ntes puas tau, kuv txawm xav li ntawd. Hnub tom qab kuv tshaib plab dhau heev lawm, kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob tawm mus ncig ntxiv lawm. Yog tias kuv tawm mus ncig ces nws haj yam ua rau kuv tshaib plab ntxiv xwb. Kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv mus pw rau ntawm kuv niam lub xub ntiag es tsaug zog. Yog tias kuv tsaug zog no ces kuv yuav tsis hnov tshaib plab ntxiv lawm. Kuv niam kuj muaj mob ntsuav sawv tsis tau mus qhov twg li. Yog li ntawd kuv thiaj li mus pw rau ntawm kuv niam lub xub ntiag. Nws thiaj li plhws plhws kuv lub taub hau thiab nws piav me ntsis dab neeg rau kuv mloog kom kuv pw tsaug zog. Kuv pw ntawm kuv niam lub xub ntiag me pliag ces uas kuv cia li txawm tsaug zog lawm. Ua li cas thaum kuv nco xwb ces kuv niam twb tsa tsa kuv. Kuv niam twb tsa tsa kuv, kuv sawv los ua li cas kuv niam muab tau ib tug ncaim poj qaib rau kuv. Nws kuj tsis qhia rau kuv hais tias nws mus txhom qaib qhov twg los tab sis mas nws kuj muab tau ib tug ncaim poj qaib rau kuv. Tseg tau ntau hnub kuv tsis tau noj mov lawm mas kuv tshaib plab kawg nkaus li. Tus ncaim poj qaib ntawd mas nws qab kawg nkaus li thiab. Kuv tsa taub hau saib kuv niam ua li cas kuv niam kuj taug kev mus taug kev los, nws kuj ua me ntsis hauj lwm nyob rau wb lub tsev ntawd thiab. Ntxim li hais tias kuv niam zoo zog tuaj lawm, rau qhov hais tias nws rov qab muaj zog thiab taug kev tau lawm. Tom qab kuv noj tus ncaim poj qaib ntawd tag, kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias wb yuav tsiv tawm lub zos ntawd es tsis nyob lawm, rau qhov tias yog wb nyob rau lub zos ntawd no ces twb tsis muaj dab tsi noj. Tom qab ntawd me pliag, kuv niam thiaj li los zaum es cug nrab qaum rau kuv. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv mus es nws ev kuv. Kuv thiaj li nce mus rau nraum kuv niam lub nrab qaum, ces uas kuv niam thiaj li ev kuv. Nws thiaj li ev kuv tawm ntawm peb lub tsev ntawd mus. Thaum wb tawm ntawm lub tsev ntawd mus ces kuv thiaj li tig taub hau mus saib peb lub zos na ua li cas zoo li tias peb lub zos tsis zoo li qub lawm. Peb lub zos ces twb tuaj xyoob tuaj ntoo tag. Txhua txhua lub tsev uas Thaum cov neeg zej zog nyob ces zoo li tias kuv twb cim tsis tau lawm, thiab ua li cas zoo li tias peb lub zos qub qub heev lawm. Raws li kuv nco xwb no mas, ob peb hnub ntawm ib kuv tseem taug ko taw thiab mus nkag ib lub tsev dhau ib lub tsev, es peb lub zos twb tsis tau zoo li ntawd ne ua li cas peb lub zos yuav mus qub thiab ua li cas yuav mus fab ua luaj li. Kuv niam thiaj li ev ev kuv ib me chim, kuv mam li pom tau hais tias ua li cas kuv niam ho ev kuv mus rau pem hav zoov, ua li cas nws ho tsis mus raws tej kab ke uas tib neeg ib txwm tuaj mus mus los los, tab sis mas ua li cas nws ho ev kuv mus rau pem hav zoov. Tom qab li ib me chim ces kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias kuv rov qab tshaib tshaib plab lawm. Nws thiaj li muab kuv txo nqis, ces uas nws cab kuv tes mus rau ntawm ib tug niag kwj deg me me. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv saib nws. Kuv thiaj li saib nws ces kuv thiaj li pom kuv niam mus tsa ib lub pob zeb dhau ib lub pob zeb. Nws kuj txhom tau ob peb tug roob ris, nws thiaj li muab cov roob ris ntawd dam thiab muab tsoo. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv ntsia nws noj roob ris. Kuv thiaj li ntsia nws noj roob ris ces ua li cas nws noj nyoos xwb. Kuv niam noj ib tug tag, kuv niam thiaj li muab ib sab roob ris los rau kuv kom kuv noj tab sis mas kuv tsis kam noj rau qhov tias niag roob ris ntawd tseem nti nti thiab zoo li hais tias kuv xav xeev siab kuv noj tsis tau. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias kuv tsis xav noj roob ris, kuv xav noj ib tug ncej puab qaib dua. Nws hais rau kuv hais tias yog kuv xav noj ib tug ncej puab qaib ntxiv no ces kom kuv ua siab ntev, kom kuv ua siab ntev es thaum twg yog tias wb mus nrhiav tau lub zos Hmoob lawm no ces nws mam li mus txhom ib tug qaib los rau kuv noj. Tom qab wb mus mus li ib chim, wb thiaj li mus pom lub zos Hmoob. Tiam sis mas thaum wb mus pom lub zos Hmoob ntawd no ces kuv niam kuj hais rau kuv hais tias wb mus nrog cov Hmoob ntawd nyob tsis tau. Kuv niam kuj tsis qhia rau kuv hais tias yog vim li cas, yog vim li cas wb thiaj li mus nrog cov Hmoob ntawd nyob tsis tau. Tab sis mas nyob rau lub caij ntawd ces kuv twb nrog kuv niam tau ob peb hnub ces kuv yeej pom tau hais tias kuv niam thiab kuv wb no ces wb yeej txawv kiag lawm. Wb tej tes tej taw los zoo li tias me me tuaj tuaj plaub. Nyob nyob tej thaum yog tias kuv niam mus nyiag qaib pem Hmoob tej zej zog mas, ua ntej nws mus mas nws muab ib ceg nplooj rau kuv tuav. Nws muab ib ceg nplooj rau kuv tuav ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob muab ceg nplooj ntawd qaij lossis tsis txhob muab tso rau hauv pem teb li, kom kuv tuav twj ywm xwb es neeg thiaj li tsis pom kuv. Tej thaum mas kuv niam kuj mus nyiag tau qaib los rau wb noj. Kuv nco qab tias nws muaj ib hmo, nyob rau lub caij ntawd mas yog lub caij uas thaum lub hnub twb ploj lawm tiam sis mas tseem pom kev dawb vog rau ntawm tej. Kuv niam rov qab hais rau kuv hais tias kom kuv tuav ib ceg nplooj zoo zoo, nws yuav rov qab mus nyiag ib tug qaib los rau wb noj. Tab sis mas ua li cas nyob rau hmo ntawd, kuv tos tos kuv niam ib hmo nkaus ua rau kuv tshaib plab tag. Ua li cas twb kaj ntug lawm tsis pom kuv niam los. Yog li ntawd kuv thiaj li muab res nplooj uas kuv tuav ntawd tso rau hauv pem teb. Kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav taug kev mus rau ntawm Hmoob lub zos, saib kuv niam puas nyob pem. Kuv mus mus ib me pliag, kuv mus txog rau tim ntug zos. Ua li cas kuv pom ib co neeg zej zog, lawv tuaj muab ib tug niag pas txhos rau ntawm ntug zos ntawd, ces lawv txawm muab ib qho niag dab tsi dai ntawm tus pas ntawd. Zoo li tias qhov lawv muab dai ntawd mas ntxim li hais tias nws yog ib ce tawv nqaij uas muaj muaj plaub. Kuv nyob tim ntug zos no saib saib lawv ib me chim ua li cas cov neeg zej zog ntawd yuav cem thiab nto qaub ncaug ua luaj li rau qhov chaw ntawd. Hnub ntawd kuv kuj nyob tim ntug zos ntawd ib hnub nkaus. Thaum tsaus ntuj lawm no ces kuv thiaj li txav mus ze zog Hmoob lub zos ntawd. Kuv thiaj li mus saib tus pas uas tag kis ntawd kuv pom hais tias cov Hmoob ntawd muab ib qho dab tsi dai rau ntawd na, kuv thiaj li mus saib na ua li cas nws yeej yog ib ce tawv nqaij uas tuaj tuaj plaub nyob rau ntawd. Tsis paub tias nws yog tus tsiaj dab tsi, nws yog ib qho tawv nqaij nyob rau ntawd xwb. Kuv thiaj li taug kev mus rau hauv Hmoob lub zos, mus nrhiav saib puas pom kuv niam nyob hauv. Nrhiav nrhiav ib hmo los tsis pom kuv niam. Thaum kaj ntug lawm no ces kuv thiaj li nkag mus rau hauv Hmoob ib lub niag nkuaj npua, mus nrog cov npua nyob rau hauv es thiaj li tsis muaj neeg pom kuv. Kuv nco qab tias muaj ib hmo, kuv nyob rau lub nkuaj npua ntawd no ces ua li cas kuv txawm hnov zoo li tias muaj ib tug me nyuam tub quaj quaj nyob sab nraud tuaj. Kuv thiaj li tawm mus saib na ua li cas nws yog ib tug niag me nyuam tub me me ntxim li tias loj yam li kuv. Kuv kuj tsis paub tias ua li cas nws ho tuaj quaj nrov nrov rau thaj chaw ntawd. Tsis paub tias teeb meem yog vim dab tsi, tsuas yog pom hais tias tus me nyuam tub ntawd tuaj quaj quaj rau ntawd xwb. Tom qab ntawd ib me pliag, thiaj li pom nws niam tawm tuaj. Nws niam tawm tuaj tuaj ntxias ntxias nws thiab tuaj hlub hlub nws, rov qab coj nws mus rau hauv tsev lawm. Ua li cas nyob rau hmo tom qab tib lub caij xwb, nyob rau lub caij uas ua ntej neeg yuav pw ntawd, ua li cas tus me nyuam tub rov qab tawm tuaj, es rov qab tuaj quaj rau tib qho chaw ntawd xwb. Nws tuaj quaj thiab tuaj da rau hauv pem teb, ntxim li hais tias nws chim lossis nws tsis txaus siab txog tej yam dab tsi. Tom qab ntawd ib me pliag, nws niam rov qab tawm tuaj, tuaj ntxias ntxias nws thiab tuaj hlub hlub nws. Nws niam rov qab coj nws mus rau hauv tsev lawm. Kuv txawm xav rau kuv tus kheej hais tias, yog tias kuv mus quaj rau tib qho chaw ntawd na, ces ua tej zaum kuv niam yuav tuaj nrhiav tau kuv, lossis yog tias kuv mus quaj rau tib qho chaw ntawd no ces tej zaum yuav muaj neeg tuaj es yog tias lawv tuaj pom kuv no ces lawv yuav hlub kuv ib yam li lawv hlub tus me nyuam tub ntawd thiab. Yog li ntawd nyob rau hmo tom qab ces kuv kuj tos, kuv tos tos txog lub caij uas tus me nyuam tub tawm tuaj quaj ntawd ua li cas, nyob rau hmo ntawd ho tsis pom nws tawm tuaj quaj lawm. Kuv tos tos ib me pliag ntxiv, kuv thiaj li mus sawv ntawm qhov chaw uas nag hmo tus me nyuam tub quaj quaj ntawd. Kuv thiaj li mus qaug tus me nyuam tub ntawd qab, mus quaj yam li nws quaj. Thaum pib mas kuv kuj ua txuj quaj xwb tab sis mas ua mus ua tuaj ces ua li cas, kuv cia li quaj tiag tiag lawm. Kuv quaj tiag tiag rau qhov tias kuv nrhiav tsis tau kuv niam thiab kuv tshaib tshaib plab heev. Ua li cas tos nco ib me pliag, tus me nyuam tub ntawd txiv cia li tawm tuaj. Nws tawm tuaj mas nws hais lus nrov li nrov thiab nws nqa ib rab qwm tuaj. Nws thiaj li nqa ib rab qwm tuaj muab kuv caum ces kuv thiaj li khiav mus rau ntawm qhov tsaus ntuj, mus nkaum nram qab ib tsob ntoo. Tus me nyuam tub ntawd txiv nrhiav nrhiav kuv ib me pliag nrhiav tsis tau kuv. Nws thiaj li mus txog ntawm qhov chaw uas puag ta kuv quaj quaj ntawd. Nws thiaj li mus cem thiab mus nto qaub ncaug rau qhov chaw ntawd. Tom qab li ob peb hnub uas kuv nrhiav tsis tau kuv niam lawm, kuv tshaib tshaib plab heev. Yog li ntawd muaj ib tag kis ntxov ntxov, thaum ntawd mas qaib twb tsis tau qua, kuv thiaj li nkag mus tau rau Hmoob ib lub tsev. Nws kuj tsaus tsaus ntuj thiab tab sis mas kuv mus txog hauv ces kuv ua ko taw sib khuav. Kuv mus qhib ib lub lauj kaub dhau ib lub lauj kaub, mus xawb seb Hmoob puas muaj tej niag qub mov, rau qhov tias kuv tshaib plab dhau heev lawm. Kuv mus xawb xawb ua li cas, muaj ib lub lauj kaub tseem muaj ib co niag qub mov nyob rau hauv. Kuv thiaj li tsuab ob peb teg los noj, kuv kuj tsis nco qab faj ua li cas, ib txhais tes loj loj cia li ntsiab nkaus kuv txhais tes. Kuv rub npaum li cas los nws tuav kuv txhais tes ruaj dhau heev lawm. Kuv thiaj li ntsia na ua li cas, nws yog ib tug txiv neej Hmoob. Kuv hnov nws hais tias, Tsuag tsuag koj niam, taws teeb kuv txhom tau poj ntxoog lawm os. Kuv mam li hnov hais tias tus txiv neej ntawd tus poj niam thiab nws tsev neeg sawv zom zaws los, lawv thiaj li los taws taws nqhais thiab los taws tau ib lub teeb roj av. Tus txiv neej ntawd thiaj li ntsia kuv. Kuv kuj ntshai ntshai thiab rau qhov tias thaum kuv ntsia mus rau nws mas nws tuav ib rab niag qws loj loj na zoo li tias nws yuav muab kuv ntaus. Tab sis mas tus txiv neej ntawd ntsia ntsia kuv, ces nws kuj muab nws rab qws ntawd tso rau hauv pem teb lawm. Nws thiaj li hais tias, Me tub, yog koj los? Me tub, me tub. Nws hais lus seev seev li ntawd, kuv kuj tsis paub tias tus txiv neej ntawd yog leej twg. Tiam sis mas kuv ntsia nws xwb mas zoo li tias ntxim li kuv twb yuav paub nws. Nws thiaj li rov qab hais rau kuv ntxiv hais tias, Koj tshaib tshaib plab los? Txhob noj cov mov ko, cov mov ko yog qub mov lawm xwb os. Me tub ntsuag no, nws txawm hais lus seev seev li ntawd. Nws hais tias, Me tub ntsuag no, thaum peb rov qab tuaj pem peb lub qub zog, koj thiab koj niam neb twb tuag rau hauv tsev lawm os. Neb sawv ua poj ntxoog lawm puas yog? Koj niam ne? Nws txawm nug kuv li ntawd. Kuv kuj xav paub hais tias kuv niam mus rau qhov twg lawm, tiam sis mas kuv kuj tsis paub hais lus rov qab rau nws. Kuv tsuas yog co co kuv lub taub hau hais tias kuv tsis pom kuv niam lawm xwb. Tus txiv neej ntawd tus tub thiab tus ntxhais thiaj li sawv los txog, nws thiaj li hais rau nws tus tub hlob hais tias kom nws tus tub hlob tuav kuv txhais tes es tsis txhob muab kuv tso. Nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias kom nws tus poj niam ua ib co mov tshiab. Kuv thiaj li pom tus txiv neej no mus xawb tau ib lub lauj kaub loj loj, nws coj los txawb rau hauv pem teb. Nws thiaj li muab nws tus poj niam ib daim niag tiab uas qub qub coj los dua dua tau ob peb txoj hlua. Nws ua khawv koob rau cov hlua ntawd tag, nws muab cov hlua ntawd khi ncig lub lauj kaub ntawd. Tom qab ntawd ces tus txiv neej no thiaj li muab ib co dej hliv rau hauv lub lauj kaub ntawd. Tom qab nws ua li ntawd tag, nws thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv nkag mus zaum rau hauv lub lauj kaub ntawd. Kuv thiaj li ua li nws hais ces kuv thiaj li nkag mus zaum rau hauv lub lauj kaub loj loj ntawd. Tom qab ntawd ib me pliag ua li cas, nws tus poj niam ua tau ib co mov uas tsw qab ua luaj li. Tus txiv neej ntawd thiaj li hais ib tais mov thiab muab ib qho suab thaj rau kuv. Kuv ntsia mus saib nws ua li cas, nws kuj poob poob ob peb lub kua muag thiab. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Me tub, tej zaum koj niam yog tus hnub i uas los nyiag Hmoob cov qaib. Tej zaum koj niam yog tus ntawd tab sis mas Hmoob twb muab koj niam ntaus tuag lawm me tub. Tom qab nws hais li ntawd thiab nws saib kuv noj mov tag, Nws thiaj li cev tes los de ob peb lub niag mov uas lo rau ntawm kuv lub ntsej muag. Nws hais rau kuv hais tias nws yuav muab lub lauj kaub loj loj ntawd kaw es kom kuv nyob twj ywm rau hauv. Kuv thiaj li ua li nws hais, ces tus txiv neej Hmoob thiaj li muab lub lauj kaub ntawd kaw rau. Twb tau ntau hmo uas kuv tsis pom kuv niam thiab kuv niam tsis los puag kuv. Lub caij tsaus ntuj mas yog lub caij uas no no kawg nkaus li. Thaum kuv los nyob rau lub lauj kaub ntawd ib me pliag ua li cas cov dej nws pib sov tuaj. Thaum cov dej ntawd nws pib sov tuaj, zoo cuag li hais tias kuv niam rov qab los puag kuv. Kuv thiaj li tsaug zog rau lub lauj kaub ntawd. Tom qab uas kuv pw tsaug zog rau hauv lub lauj kaub hauv, kuv kuj tsis nco qab hais tias puas muaj dab tsi tshwm sim li cas rau kuv. Tom qab ntawd kuv kuj tsis nco qab txog ib yam dab tsi li lawm. Kuv lub neej uas nyob rau tiam tag los, kuv tsuas yog nco txog thaum uas kuv mus pw rau hauv lub lauj kaub ntawd. Nws kuj muaj ib co neeg uas nyob rau lub ntiaj teb no, lawv yug los, lawv yeej tseem nco qab ntsoov txog lawv lub neej yav tag los lossis tiam tag los ntawd. Muaj ob peb co tib neeg, ces uas lawv kuj muab lawv lub neej tiam tag los ntawd coj los sau cia ua dab neeg. Xws li muaj ib tug txiv neej mas nws kuj piav txog nws lub neej uas tiam tag los ntawd. Kuv xav hais tias nej cov mloog mloog dab neeg, nej yeej tau hnov zaj dab neeg no los lawm thiab. Nws yog hais txog ib tug txiv neej uas nws tau tuag mus ua tsov. Nws tau tuag mus ua tsov mas lub ntuj kuj tsis pub nws tom tsiaj kiag li thiab. Txhua txhua 10 hnub twg mas lub ntuj mam li pom zoo nws tua ib tug tsiaj xwb. Yog hais tias nws tsis ceev faj, es thaum nws lam los pw rau ntawm tej es yog hais tias muaj yoov los tsaws rau nws na, es yog nws ntxeev cev es nws cia li muab tus yoov no tais paim quav lossis ua rau tus yoov no tuag lawm no ces nws yuav tsum tau noj tus yoov ntawd, rau qhov tias tus yoov ntawd los yeej yog ib tug tsiaj thiab. Tom qab nws noj tus yoov ntawd tag, ces nws yuav tsum tau tos li 10 hnub ntxiv nws mam li tos tau ib tug tsiaj. Tos li thiaj li muaj ntau ntau tus tsov uas yog tsov tuag tshaib. Kuv kuj tsis paub tias ua li cas peb cov tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no, peb yug los, peb muaj ib qho uas ua rau peb nco tau lub neej yav tag los lossis nco tau tiam tag los. Kuv yog ib tug tib neeg zoo li ntawd. Kuv yog ib tug tib neeg uas nco tau tiam tag los. Nyob rau tiam tag los, kuv thiab kuv niam wb yog poj ntxoog.